Hey guys, I hope you're all doing well. I'm Fana Vakia, Kamila Mundingu, Sheila Kikana. If you're new to the channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Today, we are going to cover or review Oh My Geza Wants a Wife. Season 1. This is episode. I'm going to cover episode 5 and 6 because hand when I guys look into 5 alone. So, episode 5. It's about now 5 girls left. Anita, Olerato, Flora, and Flora. Who's this Balisa. other one? Just forgot her name now. Rita, sorry, Rita, yeah, or Rita. So during this whole they don't know how to feel and all of that. On a breakfast table, abantwana basahleli bam, umageza ubaphathela bani, another new person. Like, what do you mean, doll? Where they think ukuthi hayi yabona ngokuyageceka kuyageceka kuyageceka ayisana umageza wabaphathela a new person which is uSiyamthanda, whole Xhosa girls sana lwam. Wafika sana uSiyamthanda hayi ke zaqumba ii-girls oko beziqumbile ii-girls uwesi Anita. She couldn't even hide it. And in my understanding, I'm like, Ntombazana, uze apha kwi-competition. Awuzelanga ba, this has nothing to do with you personally. Even labantu you think ba wena uyabathanda all of a sudden. I mean like, ababantu yesterday bungabafuni because wena you were team Mamkulu. Mamkulu, which is now your whole team is gone because she's the only one, Anita, that is left with the other 5 girls that were with her on the other room. So afike uSiyamthanda sana hayijonga abenze bangabikho mnandi at all, yabo. So kune-pool party and all of that. Umageza was like, you know what, ndiniphathele umntu ozoniphithizelisa because ndiyanibona uba nirelax anizazi uba nifuna ntoni apha. And they're like, on the other side, Umageza Kidera is like, he's busy saying, by the way, I really like Flora. Ndiyamfila uFlora. And ke ngoku kule pool party it happened bane one-on-one sessions. So Makeza's like, okay, I'm going to do inyama and all of that. And then mantombazana Palisa was like, ndizoyokuncedisa doll. Wahamba Makeza ayokwenza inyama noPalisa, and they had an opportunity of just bonding and ke bade baphuzana, all of that. Okay. And then now Flora, after later Marcus was just sitting in the pool, was like, okay, can I have a word with you by the side? It's so fun. Uyamfila uFlora, uyamfila uPalisa naye. He likes Palisa and he also likes Flora. And I'm like, khetha ndoda because ingathi awuzazi uba ufuna ntoni. Khetha, you understand? So nyani ke between but ke uFlora, I remember the first episode uMageza did mention ba uFlora sana itype yam. Yile mbewu ndityala ngayo uFlora. And uFlora ingathi uyayazi loo nto because uFlora sana iimbuthi zakhe zithi bana ngumntu wam lona, ngumntu wam. And I also think uba nam uFlora is actually the one ozawutshuzwa nguMageza. But ke asizogqiba guys because uMageza uchinja up. So nyani they had that good time, pool vibes and all of that. After he pull Mageza, I was like, you ladies, now Nizaba reshuffled. So, okay, before that, before, wait, I'm trying to think. Okay, fine. That went and passed by Mageza. I was like, okay, you guys, because we have uSiyamthanda umuntu osishonile, so nizawureshufflisha ngolaa nto yesister udibene nicingafana niyayenza inenza nirelaxe ningazazi uba niphi apha. Imagine uyofuna umyeni kude le uzoxelela into ezininzi ufuneka uziprove. Yho, ngayisana athi ifana no The Bachelor fit this thing. I'm like, athi lo nomfana bana because ndiyazibona ingathi nikhohle uba nizothini apha. Apha nizele i-one goal and for you to get to that goal funeka nizazi uba ni-individual. Akho sisterhood apha, akho group, akho ntoni akho ntoni. And they were like, oh, okay. So ati 3 girls are going to remain to the certain room, which is now Orita,
Palisa keep on saying Mapulu Palisa and Anita bazahlala kwintoni kwiroom 1 and he did a good thing useparator uFlora and Palisa because bebengu-tag team nje ungacacile so thank God bahlulile. And then on the other side wahlula uRita wahlula uFlora wahlula uLerato and now uSiyamthanda. So kwaba nalento elimination ke eyabo bayenzayo ebusuku uMageza nama mind games nama mind games uMageza was like okay so nifuna kuhambe bani Flora ngubani ofuna ahambe athi uFlora nguSiyamthanda hayibo she just arrived. She just arrived. Leave the girl alone. She just arrived. And then athi uMageza, oh, okay, why? Athi wena because uyafika and we've been here. I mean, like now sesiba 5 siqonda uba it's getting to there. Yabona to amapholo ukhabela ezipalini usibuyisele emva ngomuntu ofika ngoku kasimele. Athi uMageza, oh, okay. And then when I see ya uthini athi usiya ndifuna uFlora athi go. Yabo abuze omnye ngoba kutheni athi because uFlora athi angabuzi bangoba kutheni. Now in episode and then iphele the episode. Now in episode 6 we see ukuthi okay who's been sharing a room with ubani. So now they're having a conversation girls. uLerato can be uLerato, Flora, and this new girl, Siyamthanda. Siyamthanda is Flora is busy doing ilentuza i-makeup yakhe ubhizi ke sana with ama-cheerleader yabona is-attendance ama-symptoms wacinga afana you're the best yabo you're the best amongst them others so Flora was just busy doing him she's pretty Flora is pretty but Siyamthanda is also pretty I think these girls are just pretty ngendlela zabo bonke because they are pretty. I think also the other thing ebabetha it's just their aura yabo I don't know, but I can't really say much about it. Yeah, well, I also wish for their ages, baby cute and just be this cute girlies like my 22 because they're 22, 23. The eldest is 27, which is Ubalisa. I guess sana okay fine uFlora athi bana athi ke abuzwe ke ngoku uyabuza uLerato ba Siyamthanda why did you choose uFlora ukwenzeni noFlora athi no akanenzanga nto uFlora because the reason why ndimchoosile because undichoosile ba mandihambe so ngiqomba okay anyway uyi-match yam ngumuntu endinophikisana naye apha kule game yofuna uMageza uye that thing uFlora so ndichoose yena and akaxoki shem akaxoki but ke makabe careful because uMageza uthe uyamthanda noPalisa so uthi hayi akho nto ndichoose yena ngenxa yaloo nto and also the girls now uMageza on breakfast baya breakfast ke nyalo nanko sana usiyamthanda ngqunzo sana ayohlala esithini asandibona yabaphusha uthi situlo sam sana apho kuhlala khona uMageza udikwe Anita udikwe unari apha ebusweni nawo Anita sana waphakama kwafika uMageza waphakamisa nawo Anita yomphakela nasoduma sisidudu womphakela sana wamphathela uMageza akasikoni qala ubona uMageza osikoni kaka I think uMageza basebhayi basikoni Eastern Cape baba clean like uMageza ococeka ngohlobo besikoni ndisho lo wawunobunuka nakamandi. And then I'm not saying abanye abakho sikoni but it's just I'm just saying for uMageza omncinci clean usogqiba nyhani ke yomphakela xa egqiba umphakela wabuya wahlala phasana ecam kwakhe usogqiba wajonga uAnita caba umbonile uba udikwe finish hayibo wathi ayibona mazana kutheni uzawundijonga kanjalo undinika i-facial expression engathandekiyo Anita sana wathi ngoba kutheni ngoba uyazazi doll umjonge kakubi omnye umntana so uyakubuza ugirl because I can understand athi omnye no akho ngxaki but ke ndikujonga nje athi omnye okay ndiyakubona sana awundijongi kakuhle awundijongi I'm still catching up on the second episode ndiyakubona sana awundijongi kakuhle athi omnye no sana ndijongi kakuhle athi omnye oh by the way kutheni izolo ubukhetha uFlora
Athi omnye hayi because kaloku bendifuna umkhetha and ayikho inje into bendimkhethe bandimbona uba naye undikhethile and why are you asking that sikho i-competition apha Mageza excited yeah ndiyayithanda le nto ayenzayo usiyamthanda because ndifuna bakhe bavuke I mean like dog yazazi uba uzawukhetha bani ngeke into ingxaki so athi Mageza sanani zinxibile iiteki because today siyahamba siyaphi siyosevisa iteksi and ke wena ufuna nibone uba iteksi yenziwa njani. Okay, athi uMageza uba today athi ngubani enifuna ahlale efront today kubathu bathi nguSiya Mthanda obvious athi obvious athi uMageza no nguFlora uzawuchopha efront today athi Anita une-issues athi u-Anita yeah filisha kanjani athi omnye no doll there's everything uSiya Mthanda athi no there's everything for everyone and there's always first time there's always first time to everything. I'm like, okay. Uyakwazi nophendula ntombazana. Ndiyaphelela apha ke guys. Ndisaqhubekeka ndibukele and then like I'm saying I'm catching up and I want to review the second episode while I'm catching up with you. So uMageza took them now. Well, okay. Makuhanjwe kuserviswa imoto got to whoever the guy that was servicing the car ababonisa ukuthi i-oil yenziwa kanjani into ethile what is it exactly eservice emotweni and then he took them out for a lunch which ndawo basekhona sana I think noba kumnandi ukutya kwabo because kuluka engathi kuhle actually so they just having fun drinking and nanku uMageza ke sana uyabatyisa bonke abantu bakhe hayi bosana nanku uRita ezenza ebayityisa utyisa nabanye sana uAnita unoma Anita sana kutheni ubitha as like sana andim-understand uRita abe endityisa because andi-understand the friendship azama uyikhanda andi-understand the friendship azama uyikhanda because sizendibe yitshomi yaye mna uRita ndisho akafuni uba yitshomi yakho qha uRita uzama uzenza umntu omhle apha kule competition sikuyo akanaxesha loba yitshomi yakho uRita because uRita ndisho unazo itshomi hayi ke sana idlule apho ke lifike i-elimination xesha athi uMageza ningakhohlwa ke guys namhlanje siya-eliminate jonga bazi abantwana bebahle those kids are beautiful hayi ke bazi abantwana bahle bagezile aze jonga andifuna uxoka unumber one badressa differently hayi sana waza uAnita ngelokhwe yakhe sana engathi uyakhe egaladini ava which is it's very good uyenza i-effort waza ke sana ngelokhwe yakhe engathi yakhe egaladina umntana andiyazi uRita lalokho not uRita means to say uPalisa ba lalokho leya still becinga ntoni la two piece but ke asikho apho but kaloku sana no abanye abantwana ba-cute yena uza I'm a church girl. It feels like a church outfit or something. And that's mhlawumbi she is also a church girl, but I don't know. I guess an as an outfit ngathi kamamakhe. Shoot me if you want. I already said it. So afike nyhani ke lo ntombazana uAnita ke sana enelokho yakhe umsila abanye abantwana banxibe njengabenomsila sana sililithi gazi ngathi uzongenela uMiss World. Hayi sana Amageza aqale ngaye. Start with her. But I'm sorry, Doc. Please leave. Wena uncedile umhambise because uyazicingela qeda and unochuku makahambe wethu makahambe wekulaa group inochuku anyway unochuku makahambe hayi uhambile ke sana uAnita ukhutshiwe uAnita so kushiyeke the other girls kushiyeke uFlora kwashiyeka uRita umamnyoronyoro kwashiyeka uRita kwashiyeka uPalisa kwashiyeka benifuna ahambe noLerato benifuna ahambe uLerato because naye ngomnye lo oshade nyana kwashiyeka uLerato kwashiyeka
the new girl, because now US yakhe sana, because there were 4 mablom there, so they thought ukuthi hayi sana there's only 4, definitely uzawuchoose bona, then disho bebecinga fana noba uSiyamthanda uyahamba, kanti uMageza kaSiyamthanda kuthiwa save the best for last, ifake ngaphansi wayekhupha nyane wamnika uSiyamthanda. But also the other thing that Anita was trying to insinuate, ebesithini xa isithi bana into yobana nihambe nilala noMageza mna ayongxaki, I'm like, abantwana balala, le show yenza njani, iyaba allowa uba balale noMageza okanye uthini ngabanye abantwana, because sana why udefema ii-characters abantu if that's not true, and why ungabayeki bazithethele leyo nto. So athi hayi into yoba nizenze nilale noMageza mna andingeni ndawo. That could be the other thing why bengamchuzanga uMagezana akahambe. Wena moto engafuna test driver go, but ke I like it for her. If she didn't, I like it for her, because why would you just sleep with umuntu ongeyo nothing kuwe? Yabo, nise showing apha, you're not here to sleep. But I think abantu bancama yonke into when it comes to these shows. Umuntu uyazincama uyela uba sakwenza nantoni na, as long as banzamona lo muntu. Ekugqibeleni sana xa sihambile uNomsindo, kutheni uNomsindo doll athi hayi makahlale namacici wakhe. Makahlale